Ma' malolo Jokowi. Ambu, ambu jhâ' rassana malolo jhân koro nèka. Urusan ana' dâri bâri'na masih la minta ampun, ruwet, ruwet. Ruwet. Ini rasanya. Ruwet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wabti'adah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para ustadz, para guru ngaji, para tokoh agama dan tokoh masyarakat. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat panitia penyelenggara peringatan Haul Pucuk Jamin sekaligus Zikra Maulidir Rasul. Yang terhormat para pejabat pemerintah sè hadir, Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sadhâjâ Bapak, Èbhu, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan arè samangkèn èadhini sareng Allah kaangghuy bersama hadir è sèttong kennengngan. Jhâ' sakènga bânnè kèng karna pangajiân, kennengngan ka'dinto tempat berrit. Nako'èn, ta' nyennengngaghin. Tapè barokana pangajiân, barokana haul, tempat ka'dinto dhâddhi tempat sè nyennengngaghin, tempat sè maperna. Malar moghâ, walaupun perna, dhâr ghi' bisa'a palèman. Dhâr ghi' parèngna lanjhâng omor, dhâr ghi' parèngna sehat wal afiyah. Karena terus terang, para bapak, para ibu, fala syai'a a'azzu minal umri. Tadâ' paparèng Allah sè palèng agung èbhândhingngaghi lanjhâng omor. Sampè' Sayyidina Ali ka'dinto para rabu adhâbu, "Engko' jhâ' sakènga bâdâ patabârân satèya matè, satèya maso' sowarghâ. Pas ghi' èpatabâr sèngko' rèya lanjhâng omor bhâjheng ibadah, maka engko' lebbi mèlè lanjhâng omor bhâjheng ibadah." Karena sepakat ulama, bilâ bâdâ orèng ka'dinto matè samangkèn maso' ka sowarghâ, bisa saos sowarghâna ta' ghâ-ongghâ. Lo, kan èbhânto kèyaè bân kaluwargana, èbhânto bân na' potona, èbhânto bân du'a-du'a, èngghi mon ètarèma. Mon ta' ètarèma. Tapè mènabi kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu ghi' lanjhâng omor, pas bhâjheng ibadana, mabânnya' kalakowan-kalakowan kabhâghusân, bhâghus aropa ibadah mahdhah maupun ibadah ghairu mahdhah, maka sè jelas sowarghâna abâk ongghâ. Para rabu, kaulâ bân ajunan mangkèn hadir È sèttong kennengngan, sè ca'èpon dhâddhi kaulâ nyamana panèka rumah masa depan. Rowa. Sè katoju'i empèyan. Ya, ma' ter-lèter ghâllu bân, Buk. Jhâ' kobhurân èkatoju'i bân. Aw, iyâ, iyâ. Arowa la lagi ghighir kok la. Nèka nyamana rumah masa depan. Sè roma-roma ghi' bhuru ka'dhissa' compo'na sampèyan ghuru nyamana rumah masa kini. Rumah masa kini. Kendaraan sè sampèyan angghuy mangkèn dengan segala merek, Avanza, Alphard, bân èn-laènna, ghuru nyamana kendaraan masa kini. Bâdâ kendaraan masa depan nyamana kathèl. Karowa ta' patè mèkkèr bensin ongghâ napa toron pagghun. Kor sè mèkol pakanè mènta to'-ngalto' mayu. Para rabu, sabellum kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka ka'dinto ngèrèng ngajhi ghâllu. Ma'lè bâdâ sango, èngghi? Dhimèn Imam Syafi'i ka'dinto mènabi yos-mèyos ka man-ka'dimman, para rabu, biyasa ngastanè tongket. Napa? Tongket. Tongket nèka mon capo' rèng Madhurâ èkoca' bâdâ ma'na filosofina. Tongket ètongtong pas ètekket. Napa kan? Amal lagi. Oh, amal. Ghi torè, bâjâlân, amal. Untuk ponapa? Bhuju' èngghi. Èngghi. Kan itu untuk bhuju' keluar amal lah. Mandhâr ètarèma bân Allah. Mandhâr ollè barokana bhuju'. Imam Syafi'i ka'dinto ghi' masa odi'na, ka'dinto lebur ngastanè tongket. Majora ta' patè sèpa' rèng. Torè pajhâlân ghâllu sambi maca sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Torè pajhâlân. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul. Ya Habib salam ala. Salawatullah. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Dhu kalè aghi. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Nabi salam. Ya Rasul. Bâdâ orèng mator ka Imam Syafi'i, "Aponapa ajunan mè' pas malolo negghu' tongket, wa lasta bi dhaifin, padahal ajunan bânnè orèng sè lemah, ghi' sehat?" Maka Imam Syafi'i ka'dinto pas ajâwâb, "Li a'rifa anni musafirun," sopajâ'â kaulâ panèka onèng, "anni musafirun," saongghuna kaulâ nèka entar jhâlânan. Dhâddhi, hakèkatta orèng odi' bâdâ è alam dhunnya panèka èstona entar jhâlânan. Perjalanan panjang. Perjalanan ka ka'emma, perjalanan nojjhu ka Allah. Bân ta' dhuli dâpa' ghi', anèka para rabu ghi' terminal. Bâ' mangkèn ghi' ta' dâpa' ghi'. Ghi' tè'-dântè'an nèka, dântè' sèra, ghi' embiyan so ghulâ. Bilâ sè nyosolan nèka, kan sanèka. Papolong, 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 ghâllu ghu'-lagghu'. Titik akhirnya kiamat, paburu padâ ngadhep. Nèka harus mengalami empat fase. Matè ghâllu. Marè matè, odi', was. Marè odi', matè polè, was. Marè matè, odi' polè, was. Paburu abâli ka Allah. Kan bâdâ nèng dâlem Al-Qur'an, "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Hafal kabbhi, alhamdulillah. Mèlang jhâ' bâk wal awwal. Èngghi, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata." Dâ' remma bâ'na kabbhi jârèya pas kafir ka Allah. "Wa kuntum amwata," padahal bâ'na lambâ' matè. Dhâddhi orèng Bâru Tèmor rè kabbhi matè lambâ'. Bilâ, Kè Musleh? Ghi' bâkto dhâddhi mani. Ollèna lockdown, no. Ollèna lockdown, ghi' dhâddhi mani. Ghi' menembus la'as. Indung tellur, das, maso'. Ora ghi' matè. Sampè' adântè' fa ahyakum, pas èpaodi' bân Allah. Marè sanèka, tsumma yumitukum, pas èpamatè polè. Nèka. Sè pas dhâddhi nga' nèka kisaran omor sanapa? "A'maru ummati ma baina sittin was sab'in." Omor tang ommat rè sekitar antara omor 60 ka 70. 60 ka 70. Kèng mon nyar-anyar mangkèn, malarat sè dâpa' ka 70. Malarat sè dâpa' ka 60, 50 ètolong. Bâdâ sè 40, ètolong. Anapa? Kabhuruwân mangkèn. Zaman ampon buktèna, na'-kana' kènè' enga' nèka. Ghânèka mon ènya'-tanya'aghin para rabu, la cè' apalla bân cè' pèlakka tanya'aghi rèng raddhin sapa. Mangkana mon lambâ' ghi' jhâman seppo-seppo sè terro taowa ka rèng raddhin malarat, ghi, bâ' ghi. Malarat napso ta' patè bâdâ. Ma' bâdâ'â napso jhâ' dhâ'ârra lambâ'. Wuh, ta' nyaman. Sè terro tatemmo bân nasè' potè, osa adântè' tellasan èko. Èngghi, Pak, èngghi. Heeh, sè kakan tenggheng. Bilâ la tat-lètat, pas ngoca' rè mon campor pettès, nyaman. Paèkakan, campor pettès sè tat-lètat, kennyang, maso' sakola'an. Iyâ, pas ngèdhâ jârèya. Heeh. Mangkana mon seppo-seppo nè mon ètanya'aghi terros mangkèn, "Omor saponapa sampèyan, Nom?" Ghu tao jhâ' ko' omor bârâmpa. Lahèr taon bârâmpa? Bâdâ ta' tao jhâ' ko' ta' tao. Poko'en ko' jhâ' Helmina Yuliana. Bâdâ pas ngoca' engko' ghi' jhâman Jepang la ko' la kemmè manjheng, yu. Ta' ètemmo jhâ'. Bâdâ sè ngoca' sanèka para rabu. Ko' jhân abu lo rajâ la. Tao jhâ' taon bârâmpa jhân abu. Dhâddhi padâ ta' paham. Èngghi. Pon, pamatè ka'dinto. "Tsumma yuhyikum," pas èpaodi' polè. Sanè paodi' polè, "Tsumma ilaihi turja'un." Pas buru abâli ka Allah. Torè, ghulâ bân sampèyan nèka maso' ka fase kedua ghi. Mangkèn nèka odi' parappa'na. Mandhâr ghi' lanjhâng omor. Mandhâr ghi' parèngna sehat. Terro lanjhâng omor. Ko' padâ ta' tao ghi' ya? Polana ghânèka urusanna Allah. Kèng mon ghun terro, mon terro barokah omor, tao ko'. Napa? Sèttong, palebur silaturrahim. Nèka alhamdulillah, nèka apolong mangkèn barokana bhuju'. Dhu jhâ' ghulâ rèng Mekkasân dâpa' dânna'. Dhu jhâ' rèng Lao' dâpa' dânna'. Alhamdulillah, sakalangkong bâdâ sè ngonjhâng. Mèlo. Wah, jhâ' wat-maghâwat makè pèlak apidato mon dâ' rèng ngonjhâng padâ nga'-nganga'an kèya. Alhamdulillah, sakalangkong, ghi. Kaulâ mangkèn andi' tarètan anyar. Sampèyan andi' tarètan mangkèn nyamana Musleh Adnan. Kaulâ andi' tarètan nyamana sampèyan, kèng kaulâ ta' nyebbhut tong-settong. Tako' bârâ makè bibir. Bânnya' ghâllu orèngnga. Kèng pokon jhâ' rèng mangkèn la atarètan, torè patang salang jhânjhiyân. Mon nèng è dhunnya nyaman, nèng akhèrat dhâr padâ nyaman. Sampèyan lagghu' maso' sowarghâ, kaulâ lè-tolè tako' jhejjhèr. Kaulâ maso', sampèyan ètolèya bi' kaulâ tako' jhejjhèr. Mon padâ jhejjhèr, tèghâl, ta' osa rè-sarèyan. Berarti ghânèka la padâ ta' ghenna antara sè apidato bân sè ngèdingngaghi. Nah, nyarè sè cè' sèpa'an bhâi, sèra para rabu, mon nyarè pangentengan. Jhâ' sakèng nyarè kendaraan, kendaraan sè sèpa' nèka sèra, sè molodhi nèka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padâ bân du'ana kaulâ bân sampèyan, kadhi ponapa? Du'a tarawè ghâruwa. "Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sa'irin." Dhâddhiyâghi abdhina bân sadhâjâ orèng sè noro' mangkèn panèka sè asholat tarawè, dhâddhiyâghi lagghu' berada di bawah bendera Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mon terro manoro'a benderana Ghustè Kanjeng Nabi, paling tidak kaulâ bân panjhennengngan kodhu tao syarat-syaratta. Apa kira-kira syarat administratif kaangghuy abâ' ka'dinto para rabu bisa ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi lagghu' è sowarghâ? Siap untuk narèma buburukan? Siap? Satu. Siap. Sampè' tello'. Satu, dua, tiga. Mo-temmo dhâggi'an. Arè satu, dua, tiga, lanjhâng apa pendek? Mo-temmo dhâggi'. Taolan la asar ampon. Nomer sèttong. Dan kaulâ bân panjhennengngan mon terro nèrowa, noro'a rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi, dan kaulâ bân panjhennengngan jhâ' kaloppaèn. Mabânnya' kalimat tauhid, nyara-anyarè imanna. Èngghi? Mon parlo pas paseddheng, nèro dhâbuna Abuya Said Muhammad ghâruwa. Torè. La ilaha illallah. Ayo bareng-bareng. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin, adada ma wasi'ahu ilmullah. Boleh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekali lagi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bâdâ kètab nyamana Al-Ahaditsul Qudsiyah. Menjelaskan tentang hadis-hadis qudsi. Bercerita lagghu' è Yaumal Mahsyar. Ka'dinto bâdâ orèng lakè' para rabu èpanggil. Orèng nèka mon èpanggil èsebbhut bân eppa'na. Ompama Abdullah bin Muhammad, maju. Maju. Angghep Musleh la. Maju la Musleh. Enten kaulâ ta' bâlâ empèyan. Tako' ta' sabbhâr empèyan. Mon kaulâ rèng bâ'-jubâ', bâk sabbhâr. Maju Musleh. Maju. Di-budina Musleh ka'dinto para rabu èpapaddhâng amalla. Amal ponapa? Amal kalakowanna. Kaulâ bân sampèyan tidak bisa mengelak, Pak. Colo' panèka ècopet. Sè abhânta sapa? Tanangnga. Sè dhâddhi saksè apa? Sokona. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Colo' sompet. Tanang abhânta. Soko menjadi saksi. Anapa colo' ma' èsompet? Polana colo' tokang lècèk. Kecuali colo' pajhât sè èyèdini bân Allah. Sè èyèdini bân Allah. "La yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala sawaba." Ka'dinto para rabu. Kecuali pajhât colo' sè èbukka' bân Allah Ta'ala. Mara bhânta, bhuru bhânta. Angghep Musleh. Ka'dinto para rabu èpapaddhâng. Catetan amalla Musleh ka'dinto bâdâ 99 lambâr. Bân-sabbhân lambâr maddal basar sapamandhengnga mata. Wuh, jhâu, pandhengnga mata. Iyâ, nga' rowa ko' mandheng rowa. Wah, udah padâ saro. Kadhâ' rowa. Ternyata amalla Musleh bân-sabbhân lambâr, sè 99 lambâr, pas jhubâ' kabbhi, ta' patè bâdâ bhâghussa. Èngghi, la angghep la dâ' iyâ la. La pas jhubâ' kabbhi. Nèng-onèng Ghustè Allah pas adhâbu, "Adzalamaka ahad?" Pola mè' bâdâ sè zalim ka bâ'na Musleh? Bâ'na asal ta' alako bi' ko' paètolès alako. Bhunten, ka'dinto jhât lakona abdhina, abdhina pajhât la bucco'. Dhi-budhina Allah ka'dinto makalowar bâdâ kertas nè'-kènè'. "Iyâ rè, amalla bhâghussa bâ'na." Ternyata Musleh rè pas todus, Musleh pas ngoca' sapanèka, "Ampon, jhâ' pakalowar sakalè. Todus abdhina. Ka'dinto amal abdhina sè 99, sapanjang mata melihat, ka'dinto jhubâ' kabbhi. Mon pagghun nè'-kènè' kadhâ' panèka, ta' sabhândhing bân kajhubâ'ânna." Mangkana, yap-siyap mon omor 40 tè. Omor bârâmpa? Omor 40. "Wa man balagal arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Sapa orèng sè la dâpa' omor 40 taon, kèng kabhâghusânna ta' alebbiyân bân kajhubâ'ânna, yap-siyap sè maso' naraka. Marèngès, marèngès. 40. Arapa ma' 40? 40 nè omor dibâsa. Sè ca'èpon ghuru ghulâ, mon la omor 40 taon ghi' lebur in-maènan, sampè' matè pagghun lebur in-maènan. Ngètèk la. Ngètèk. Dhâddhi mon omor 40 ghi' amaèn TikTok. Makè la ngol-ngol a TikTok. Ambuy. Bâgi kanan bhâi mon a TikTok, ah. Huh, jhâ' la andi' ana' tello' ghi' atok TikTok. Anyi-nyanyi, duduk emma' bân. Ma' lesso ngabâssaghi, Nèng. Allah, mon la jhân towa la ta' patot bâs-abâsna, Nèng. Akèkèp èsangghu anangès. Aghellâ'. Aghellâ' katon la ta' lebur acora' kèng. Dâ' remma ro nges-merengnges rowa. Ru, ya Allah, jhâ' rèng mon la seppo nèka bânnè mènnya' ro'om sè ètegghu. Apa? Nya' angèn. Fresh Care rowa. Pas è bâdâ iyâ ta' iyâ? Nèka para rabu. Mon ghi' ngodâ kan om-ro'om, bhender, Bu? Enga' mantan anyar, wow. Om-ro'om, om-ro'om bergairah polè. Om-ro'om, ro'om bergairah polè. Mon la towa bânnè om-ro'om, ampon balsem. Kamar la ta' polong. Malem Jumat Manis temmo to'-bâto'an sè lakè. Can sè binè', ma' cora' bâdâ tandhâ bhâghus rè kennèng. Pas maso' ongghu ka lem kamar, san la maso' ka lem kamar, la jhân bhunga, èbukka' kalambhina, la cè' bhungana, wah, napang sè lakè, mara kerrèkaghi, Lè'. La balsem polè. San la marè kerrèk, pas derrep, hep, èkowa. Arapa, Kang? Acora' la bârâs, èkowa. Pas èpasang kalambhina, ngallè polè kamar. Ya biasa. Masa muda tak akan pernah kembali sampai kapan pun. Selagi masih muda, ayo perbanyak ibadah kepada Allah. Ngomong kita omor 40, 40, apa ètotop kè tobat kè? Ma' ètotop. Tobat rè bukka' 24 jam bilâ bhâi. Makè omor bârâmpa bhâi mayu. Loh, jhâ' pon 40. Ya jhâ' ghun perhatian. Perhatian, perhatian. Enga' ghellâ' rowa. Hujan deras. Ah, soko marèna atot-letot, ya. Perhatian, perhatian. Bânnya' buri' marèna bânnya' cellotang. Perhatian, perhatian. Ternyata san jâgâ ma' bersè. Jhâ' ghun perhatian. Padâ ri'-bâri'na, perhatian, perhatian. Bâdâ'â tsunami, ko. Ternyata tsunamina ghuring tempe. Ndak masalah. Pon, carèta sè ghellâ'. Ternyata sè kènè' ka'dinto para rabu bisa makala. Dâ' ka sè 99 sè èpelkot ghâruwa tèmbhângnga, berrâ'ân sè kènè' ghânèka. Èparèksanè para rabu. Parèksanè. Mator ka Allah. Ka'dinto ponapa, ya Allah, ma' cè' berrâ'na? Napa ca'èpon Allah? Ajârèya kalimat la ilaha illallah. Mangkana bâdâ dhâbu, "La ilaha illallahu hisni, wa man dakhala hisni amina min adzabi." La ilaha illallah rèya tang benteng, tang paghâr. Sapa bhâi rèng Bharu Tèmor sè maso' ka tang paghâr, aman dâri tang azab. Amin. Dhâr matèya ghu'-lagghu' nyambi la ilaha illallah. Dhâr nyambiya la ilaha illallah. Mandhâr nyambiya la ilaha illallah. Allah biha. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Sekali lagi. Ya Allah. Amin, ya Allah, amin. Amin, ya Allah, amin. Ya Allah biha. Ya Allah bi hus. Mandhâr mustajabah. Nomer dua, mon terro maso'a rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi, pèrengngaghin, lè-palebur para rabu, nèro lalampa'èpon Ghustè Kanjeng. Apa sè mampu, ayo lakonè. Tèngghâl makè dâ'-pandâ', sè penting, makè remeh, sè penting manfaat niat nèro Ghustè Kanjeng Nabi. Ghulâ carèta'a. Bâdâ kèyaè è Jember sèdhâ. Nèng-onèng pas rabu ka pottrana. Ka'dinto pas mator, "Engko' alhamdulillah, Cong, la salamet," èko. Lah nèka para rabu pottrana pas adhâbu, "Kaè," lèng adhâbu, "Kaè, kaè. Napa sè masalamet ajunan lem kobhur?" èko. "Gara-gara duwâ'." Nah, padahal ghun duwâ'. Napa sè duwâ' panèka? Ca'èpon beliau, "Engko' ngormat solat." Dhâddhi beliau ka'dinto mènabi asolat paghântheng, èpaghântheng. Coba. Abhâjâng nè ta' bèr-salèbèr, ghi. Mangkana kalimatta ngangghuy, "Khudzu zinatakum inda kulli masjidin." Angghuy hiasan kalambhi sè theng-ghântheng nalèkana ka masjid. Pangoca', "Essa, Kè Mosleh, makè ghun ngangghuy sarong, bujel tatotop, sampè' to'ot tatotop, essa." Wah, essa, ta' masalah. Makè ta' ngangghuy kalambhi, essa. Songkon jhâ' angghuy, kaos jhâ' angghuy. Ghuy la angghuy la sarongnga. Sè pentèng la bujel tatotop, to'ot tatotop, la mangkat tar ka masjid empèyan. Masjid, mangkat. Solat berjamaah, mangkat, ta' osa ngangghuy kalambhi. Kèng can orèng ma' ngoca', "Rèng ghilâ anyar." Bhender? Essa iyâ, kèng sambi pèkkèr, pantes apa enjâ'? Padâ bân orèng atawaf rowa è Mekkah, sè dâ' iyâ ro. Ya, èdingngaghi, ya. Binè'an, "Subhanallah. Walhamdulillah." Ongghu bânnya'. Ongghu bânnya'. "Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar." Sanon lèbât to', nyolodur, wah, entar ka pèngghir Ka'bah, pas aselfie. Crit. Pas update status ning Facebook. "Alhamdulillah, tawaf pertama kami sudah selesai." Can malaikat, pret. Wah, bânnya' rèng minta doa. "Sambung doa, Ustadzah," èko. "Insyaallah." Iyâ. Adâ' wae totop sè, ya. La cermet roma kè Ka'bah neng. Paghun èdhâdhingè kang tokang selfie jârèya. Cermet makè Ka'bah neng. Ogo cermet. Bâ' ta' ngèdhing kabhâr mbiyan neng kitab Ihya, bro. Neng Ihya, congo. Bâdâ orèng ta' mangkat ka Mekkah, ollè ghânjhârân tawaf. Bâdâ orèng sè bâdâ è Mekkah tawaf, ta' ollè ghânjhârân tawaf. Anapa? Korang ajâgâ tata krama. Ta' la dâpa' mangkèn, dâpa' ta' dâpa'? Dâpa'. Ètoto', mah. Adâ', mah. Dinellu, steril lu. Terro istirahat ngabâs sè bâk lap-helap. Mangkana para rabu, ayo ngastètè tata. Torè kaulâ carèta. Bâdâ dalil. Sulukul adab, bânnè ain la, hamzah. Sulukul adab afdalu min imtisalil amr. Ajâgâ tata krama ka'dinto ghi' lebbi otama katèmbhâng alaksana'aghi pamarènta, alaksana'aghi parènta. Torè, bherri'na conto bân ghulâ. Empèyan mondhuk, èngghi? È Banyuanyar. Kèyaè adhâbu, "Bâ'ân mon tatemmo bân engko', pabiyasa. Engko' manossa biyasa." Kèng santrè ta' bisa mabiyasa. Mabiyasa ka kèyaè berarti alaksana'aghi parèntana kèyaè, bhender? Kèng ngormat ka kèyaè, arè berarti ajâgâ tata krama ka kèyaè, bhender? Kèng santrè pagghun ta' alaksana'aghi parèntana kèyaè, lebbi mèlè ajâgâ tata krama ka kèyaè. Anapa? Karna ajâgâ tata krama lebbi otama katèmbhâng ajhâlânnaghi parènta. Ngartè, ya? Iyâ, dâ' iyâ. Di-budina orèng, Pak. Pas bâdâ santrè dur-nyolodur, pas ngoca' dâ' iyâ. Èdingngaghi. Bâdâ roko'an, Kèyaè? Jâ' ka kèyaè, mènta roko'. Ta' kèng mènta tampèlèng orèng. Polana ngoca', can. Apa ngoca'na? Oca'na. Polana kèyaè makon soro pabiyasa. Lah, bâdâ dalil sè bânnè nèka, Kèyaè? Ayo bukka'. È ka'emma. Nèng Fathul Bari, syarahna Sahih Bukhari. Rasulullah nè pernah makon asholat jamaah, ngimami dâ' ka Sayyidina Abu Bakar. Ayo, ka Sayyidina Abu Bakar. Imamin ghulâ sakè' mangkèn, ta' bisa ngimamin. Parappa'na ngimami, diteddhin sanèka. Allahu Akbar. Rasulullah nè mènta papa. Mènta papa. Pas ama'mom. Bâuna ro'om èkèdhing dâri budi. Tandhes èkèdhing bâuna ka Sayyidina Abu Bakar. Padâ bu Sayyidina Abu Bakar. Ta' patot mon ghun ka Abu Bakar pas ngimami Nabi Muhammad. Bânnè la bânnè. Pagghun bâdâ Nabi budi rè la. Maca ro'om arè. Ta' bisa jâ', ta' bisa jâ'. Pas nyorot, nyorot, Pak. Nyorot para rabu, Rasulullah aberri' anu, aberri' tandhâ soro neng-enneng pagghun ngimami. Dhâddhi ngimamin adalah alaksana'aghi parènta, nyorot alaksana'aghi tata krama. Tapè Sayyidina Abu Bakar lebbi memilih alaksana'aghi tata krama. Paham? Jelas, ya? Jelas. So akal, ya. Abhâjâng empèyan essa. Sampè' dâri bujel, sampè' ka to'ot, essa. Iyâ, jhâ' tadâ' masalah. Malah mon noro' nènè' Imam Malik, modâ'ân polè. Maghi alebbhârân biyasa. Karena sè kamaksod aurat adalah nèka, sawatan. Sè è adâ' budi rè ghun. Mon rè enjâ', mon Imam Malik rèya. Mon Imam Syafi'i, ghi' bâk tèngghi, dâri bujel sampè' ghân to'ot. Mon rèng lakè', mon rèng binè', kabbhi, Bu. Pangoca' ma' ta' adil Kè Musleh kowa. Ma' mon rèng binè' ma' kabbhi, mon rèng lakè' ma' pagghun nèng saparo ghânèka. Bânnè ta' adil, sè cè' adil. Anapa? Karena adâ' carètana orèng binè' terro ka orèng lakè' ghun abâr-lebbâr entar alandu'ân. È dimma bâdâ rèng lakè' alandu'ân, ghun abâr-lebbâr kalambhina ta' èangghuy. Bâdâ rèng binè' pangoca', "Sweet, sweet." Pangoca', "Wow." Adâ, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Adâ, mon nè-binè' bâcana mola. Bânnè ghun sweet, sweet. Abbâ, mon ta' wassalam, yâ. Pon, paham, ghi? Iyâ, jadi begitu. Para rabu, dhâddhi èpaghântheng rasobbhâ kèyaè ka'dinto mènabi asholat. Sè jhâ' nèng empèyan entar ka pangajiân ghântheng nèka, masa' asholat ghulâ bân sampèyan pas ta' ghânthengnga. Mon parlo jhâ' nyarèyan kalambhi sè bâdâ lès-tolèsanna è budi rowa, lè ta' aganggu ka sè è budi. Allahu Akbar. Wah, è budina bâdâ tolèsanna, "Semen Gresik." Aro sè bâdâ è budi, ro. Pangoca', bherri' toko dimma rè kana. Enjâ', enjâ' ongghuwân. Ko' segghut. Semen Gresik. Lah, ro kaos pèlèyan, ro, pèlèyan bupati, pèlèyan apa, ro, jhâ' angghuy. Aro ka sè ta' padâ ta' nyaman, ro, jhâ' kana. Ah, ma' mèlè nomer 2, rè. Lambu jhâ' kèbâ ka masjid, rowa. Yâ, dâ' iyâ, rè, tè-potè dâ' iyâ, rè. Kan ghântheng. Masa' ko' pas jhubâ' dâ' iyâ kana? Iyâ kan pendhânan ra dâ' iyâ. Lah nèka para rabu, ngangghuy kalambhi potè. Kèng can nèng Bughyatul Mustarsyidin, makè lebur ngangghuy kalambhi potè, jhâ' pas potè malolo makro èkowa. Dhâddhi sasakalè ngangghuy celleng sanèka. Sasakalè pokokna anu, pokokna jhâ' mèra. Dan ta' lebur Kanjeng Nabi mon ka mèra. Wah, enjâ' bânnè PDI rè, wong mana? Pangallè wah ka PDI, Bu. Bânnè. Ma' malolo Jokowi. Ambu, ambu jhâ' rassana malolo jhân koro nèka. Harus ana'-ana' dâri bâri'na masih la minta ampun, ruwet, ruwet. Ini rasanya. Awan. Lanjut, ghi. Pas kèyaè nèka adhâbu sanèka. Engko' rè sè salamet, èkowa. Engko' rè sè salamet. Engko' mon ngèdhing sunnah Nabi, apa'a bhâi ko' ngèdhing arè sunnah, can. Arè sunnah. Bi' ko' èlakonè makè ghun nèng sakalèyan, èkowa. Mon pas kabbhi sunnah bisa alako, sampèyan, boh, malarat, Ka'. Dimma. Dhâddhi, pernah rasaèn. Intina napa? Sè pentèng bâdâ rassa kaèstowan. Terro nèrowa lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Sanèka para rabu. Jhâ' la pasa sunnah, pola mè' bisa mèlè sampèyan. Kèng mon binè'an, amit ka rèng lakè'. Sè ta' osa amit nèka mon taonan rowa. Tangghâl 9 bulân rè rajâ. Ta' osa amit rowa jhâ'. Polana ghânjhârânna cè' rajâna, Bu. Ollè ghânjhârân 2 taon èsapora. Wah. Jhâ' saarè ollè 2 taon. Mon ta' kèng ommaddhâ Nabi Muhammad. Saarè ollè 2 taon. Arowa polè, bulân Muharram, can rèng kanto bulân Sora, èngghi. Tangghâl 10, Asyura rowa, aro ollè sataon. Saarè ollè sataon. Ayu mèlè. Kèng mon laènna, apasa Sennèn Kemmis, pasa Daud, aro binè'an amit ka sè lakè'. Jhâ' omatowa. Aro pas ngoca', "Engko' asaor sè dhika, ko' lagghu' apasa'a." Èkabhuto apa enjâ'? Dâ' iyâ. Iyâ, bâi, ngoca' apa? Sè lakè' pas ngoca', "La, ko' ta' ko' bhuto." Jhâ' apasa. Ternyata san la ta' apasa sampè' asar, pas dâ' apa. Amok-mangamok. Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè dâ' panyapa. Allah, Bu, jâ' dâ' iyâ, Bu. Perasaan. Sakitnya tuh di sini. Allah, Allah. Rogi. Andi budin, wah, ngagâ apasa polè, wah, amit, ko' apasa polè, ko'. La, ko' ta' ko' bhuto. Jâ' iyâ, ko' ta' dingin. Apa ribârin dâ' apa, ko'. La, ta' osa dâ' iyâ. Sampèyan kan nyaman, nèng mon ollè ridhona sè lakè' soro jhâ' apasa, kan nyamanan ta' apasa. Dhu apa bân maghi' no-mano. Jhâ' pangakan, ghulâ ta' patè nyaman ngakan. Dhu, ta' patè nyaman apa? Dhu, jhâ' ghun toju' akaèl. Yè. Ghu-lagghu èajhâk ngakan. Mayu, Lè', mon ngakan, ta' biyasa ngakan ghu-lagghu iku. Yè, bânnè ta' biyasa ngakan ghu-lagghu, ro la kennyang. Jhâ' bân apa massa' èlowangè sèttong. Tempe massa' lowang èttong. Tellor massa' lowang èttong. Yâ kennyang. Mangkana mon adhâ'âr reng-bhâreng ghâghâ' mèyan, Pak. Ayo, palebur adhâ'âr reng-bhâreng mèyan. Barokah, ollè pembelajaran ka na'-kana'. Ngaghâ' ngakana, pangoca', "Jhâ' pahangang." Duwâ'na bocor. Oh, iyâ, Bu, iyâ, Bu. Du'an rowa. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Pangompa'ana. Embu'en ta' maca, jâ. Ngoca' anan. Ma' ta' maca bân, Bu. Aghun engko' mon sosoro maca. Embu'en pas ngoca', "Arowa du'ana na'-kana' TK. Engko' la towa." Anan pas adhânga ka attas, "Ya Allah, bilâ sè towa'a?" Ma'lè ta' osa maca du'a. Arè nyamana jawaban yang tidak memberikan pembelajaran. Paham? Mon adhâ'âr reng-bhâreng nèka ollè nè'-sakonè' bhâng, mèlo kabbhi jhuko'. Mon ngaghâ' èbât-bât bân sè lakè' pas ngoca', "Kènga' è ana'en." Coba pas ngakan tong-sèttong. Wah, segghut èlang. Pas ngoca' anan, "Ca'na ghuring tellor bân, Bu." "Apa iyâ talo'an?" "Ma' tadâ'." "Adhu, eppa'en ngakan kadâ' ghellâ'." Aku. Oke. Pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo semampu kita salat berjamaah ke masjid. Nèka. Salat berjamaah ke masjid. Ayo, nèng masjid, èssè'è masjid, jhâ' ghun rehab malolo. Èssè'è masjid, mon bâdâ adzan èntarè. La, jhâ' nyarè tokang adzan sè man-nyaman, lè ta' jân ngèdhâ. Nyarè sè ta' nyaman, kan peggel kabbhi, Pak. San la peggel kan èntarè makè masjid. Yâ sapa adzan wah dâ' iyâ rowa kan aè. Mon parlo sè bâgghâ'-bâgghâ' rowa. Jhâ' sapa adzan? Kan todus dhibi' mangkat, Pak. È dhi-budhina makmum kèya rowa. Èngghi. Bân pajhât la tokang adzan mon neng ijid masjid ghuru pajhât la bâgina seppo-seppo lakar. Mon sè dhâ-ngodâ malarat. Tapè mon bâdâ è bârâ' neng Mekkah Madinah, èkabbhiyâghi abhâjâng. Arapa? Yâ, jhâ' rèng biayana larang, neng. Bân polè ongkossa larang, bân belum tanto dâpa' polè. Ghânjhârânna jhâ' rajâ, 100.000 bân 1.000. È bâru tèmor, 27 lep-kellebbhân ta' lem ongghâ. Sampèyan, Pak, ngoca', "Enjâ', bherrâs la ongghâ èko, ma' ghânjhârân ta' ongghâ èko." Dhu abâ'na pajhât la ta' toman ongghâ ka masjid rowa. Torè, torè, torè. Nèka, ghulâ bân sampèyan, mon terro dhâddhiyâ baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, jaga tempat-tempat ibadah, pasèpa' ko kalakowan kabhâghusân, maka ka'dinto bhâkal bâdâ'â barokah. Amin. Sènga' la, jhâ' nèrowan negeri Saba. Bânnè Saba Madhurâ, rèya. Negeri Saba ka'dinto dhimèn para rabu teppa' ka daerah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tapè berhubung pas lèngsèr, aobâ akidah sè asal nyembhâ ka Allah, pas nyembhâ ka mata arè, dhi-budhina men-tamennan sè asalla manis èpapaè' bân Allah. Paè', pas paè'. Sèngghâ pas kalowar ayat, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ta' kèra ngobâ nasib dhâri sèttong-sèttong kaum sampè' kaum ka'dinto ngobâ nasibbhâ dhibi' bân kabâdâ'ânna dhibi'. Ya, insyaallah, mon nèka anto pagghun ghi' bhâghus sè nga' nèka, insyaallah jhân saè. Nah, nèka bhuju' jamin nè. Kaulâ bân sampèyan ta' ngennal, tan. Bâdâ sè kajâpo? Jhâ' tadâ'. Bhuju' jamin, kaulâ bân sampèyan ta' ngennal. Bân polè ta' pernah bertatap muka. Tapè alhamdulillah, orèng Bâru Tèmor asakalangkong ka bhuju' jamin. Beliau ka'dinto sè jelas yang menyebarkan agama Allah neng daerah ka'anto. Sè pen-ngopènè masyarakat ka ka'anto untuk mengenal Allah. Nèka ghuru atè. Sampè' kan bâdâ dhâbu, "Laulal murabbi lama araftu rabbi." Jhâ' sakèng bânnè kèng karna ghuru atè, ghulâ ta' kèra kennal ka Allah, ta' kèra kennal ka Pangèran dân ghulâ. Bhuju' jamin panèka sè mengenalkan Allah ka daerah ka'dinto, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan makè la ta' kennal, makè la ta' toman bertatap muka, tapè ghulâ bân sampèyan aghâlghâl makè la ojhân, cellot la ta' ètemmo cellot, ah. Sokor ghellâ' la sapatuwan jârèya. Sapatuwan napa? Sapatuwan cellot. Tapè ghulâ bân sampèyan pagghun aghâlghâl ka ka'anto demi berterima kasih ka bhuju' jamin. Nèka wali nèka, Pak. Mon ta' wali sampè' narè' orèng dâlâ nya'-bânnya' dâ' iyâ. Mèkkèr èsako ghâmpang dâ' iyâ èentarè orèng. Lo jhâ' rèng bâdâ sè ta' lem èentarè sakalè makè ana'na 10. Rebbhâ jhâ' bânnya'an. Adhu, dâlâ bhungkar kabbhi makè kobhurrâ. Pas ètanya'aghi, "Dâ' emma rèya ana'na rèya?" "Tao bâdâ è Malaysia kabbhi ko'." Adâ' sèntar terros ka Porkompoy la tadâ' sèntar. Nèka bhuju' jamin nèka. Adâ' sè kennal, wa' hu èberri' congkop, wa'. Alhamdulillah. Wa' nèka sampèyan, wa' entar ghâl-ghâl kabbhi. Raddhin, ghântheng. Jhâ' terros ka ghulâ ètajhâ' dâpa' ka kanto. Èsako ngonjhâng la abit jhâ' ghi' buru ngonjhâng rè. Bisa ko. Ma' bisa, kè. Jhâ' rèng empèyan nèka mon onjhângan biyasana bâk jhâu. Bâdâ rèng maburung pangajiân, pas temmo ento, ya, pas, ya ento, ya ento, ento. Arè kan rèng tang roma, ya. Arè, arè. È budi, rè. Arè nè orèng compo'na ghulâ teppa' di tomarna ghulâ nèka. Asli rèng compo' ghulâ panèka. Èngghi. Pernah dhâddhi kabulâna kaka' ghulâ. Dhâddhi nèka, pas temmo entar ka roma la sem-mèsem. Ta' tèghâ ghulâ ka mèsemma. Ghulâ bâjâna mangkèn nèka pangajiân ka Saronggi. Asli ka Saronggi ghulâ mangkèn. Èpaburung, polana yang-sèyang. Pas èporop malem, ma' ternyata sè malem bâdâ paporopan kèya. Pokon. Kèng la juduna ghulâ ka kanto. Pas pangajiân ghulâ ghu-lagghu, alhamdulillah, bâdâ Kè Komar è Dempo. Ah, semma' rè jân ko. Alhamdulillah, ghulâ la ghellâ' sè dâteng. Haramna, ya. Ghulâ, bânnya' abiyân ko' ghulâ larang sabarang sè kaka. Èngghi kalèngkèng patompes bân ghulâ. Apa patompes bân ghulâ? Pokokna bânnya' abiyân. Dhu jhâ' ojhân terros. Jhâ' dimma kang-tokang sarang è dinna' rèya, can. Budhul, tuh. Tapè enten, alhamdulillah, mampu tokang sarang. Arèya, anu, tèra' la. Dâlâ ojhâng, ya. Anu, jhâ' bâca kabbhi la, potton la. La lambat la, mayu la molèya jâ. Aman lagi? Aman, Dek, nyong jam terakhir. Kaulâ, Pak, maaf, Pak. Kaulâ ghi' polana ghi' mangkada ka Sumenep, nè. Nèka ghulâ ghi' abuli polè ka Mekkasân, pas langsung ka Sumenep. Ghi' polè ghi' anu, ghi' alèng-lèng. Pembong bâdâ onjhângan, ghi? Ko' ghi' corona ro 3 bulân tadâ' onjhângan sakalè. Dhâddhi pembong bâdâ satèya makè lesso jâgâ aja, na', haram. Dhâddhi, tènang, nyaman la pembong pajhu ro, Ka'. Jhâ' ghu'-lagghu' la ta' kèra ngonjhâng ko' polè. Pagghun dâteng sè nyar-anyar la. Apa iyâ, kè? Pagghun setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang ada masanya. Sè tadâ' masana, wah, sè molodhi sampè' satèya ta' lem bisa èghântè. Pasèra? Nabi Muhammad ta' tergantikan sampè' kiamat. Mon laènna, ta' bisa jâ. Bhender? Ta' bisa mon laènna. Sapa bilân tokang ceramah? Ki Zainuddin MZ, la èghântè. Marè sapanèka, kiai panèka, Wa' Uwas, Ustadz Abdus Somad, bâdâ Gus Baha, bâdâ, ala ta' èghântè ampon. Nyar-anyar, nyar-anyar. Ya, satèya la bânnya' sè nyar-anyar la. Bânnya' sè nyar. Para' engko' la. Dhâddhi pong-pong sè tèngghi bânnya' ngonjhâng, mayu la. Jhâ' tangana wala noro' apidato kèya. Bâjhi ko'. Pala bânnya' kèya la sè ngonjhâng, palang. Duh, saèngan dâ' can ghun. Bân jhâ' rep-kerrep, Cong. Lagi sèhèr bi' kawan ko'. Jhâ' kèjhâ' mattowa ta' karè. Ko' bâkkèlè, Cong? Ta' bisa, Pak. Bâdâ onjhângan. Jhâ' mon, Pak. Mawah cora' kerrepan bân apa bân. Jhâ' rep-kerrep, Cong. Jhâ' rep-kerrep. Sèhèr bi' kawan ko'. Bân ghi' ta' andi' binè ma' cora' lalarisan bân eppan bân ko'. Anu ro kan orèng kan jhâ' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Lebur ka sè nyar-anyar, wah. Kan ngodâ'ân, ghi, biyasa. Seggerân mowana. Dhâddhi ghulâ pong-pong bâdâ onjhângan, dhuli ghântèyaghi ghulâ. Nèka ghi ngolèn pastè. Ya, berarti mon pastè nga' panèka, pagghun bâdâ hikmana. Èngghi? Napa hikmana? Ya bisa ghulâ. Bisa tapangghi bân sampèyan, sampèyan bisa tapangghi bân dân kaulâ. Mèlè ghun ta' la nyongngo' YouTube malolo. Sampèyan nyongngo' YouTube, ghulâ sè sala. Adâ' remma, amma ghulâ malolo dhâddhi korban. Sampèyan ta' bisa ngèddhâ tèdung, nyettel YouTube. Ghulâ pidato, sampèyan ngèddhâ. Èngghi kan bânnya' sè dâ' iyâ rowa. Ha, mangkèn la tatemmo langsung bân orèngnga. Dârâ tarètan dhunnya akhèrat. Ghulâ mon ngodâ'ân berarti sampèyan empuk ghulâ. Mon ghulâ towa'an, berarti sampèyan alè' ghulâ. Mon cè' towa'an sampèyan, berarti eppa' bân embu' ghulâ. Dhâddhi ghulâ mon pas bâdâ nèng è adâ'na romana sampèyan, dhuli pamaso' ka romana, pas dhuli berri' kopi. Jhâ' rèng ana'an. Iyâ, masa' pakananna dhibi' pas ta' berri'na kopi, kan jhâ' rèng cè' sarana sampèyan nèka. Pon, terakhir, ghulâ matora. Sampèyan sè hadir bâdâ ka'dinto, iyâ? Mon terro salamet neng akhèrat, jhâ' kaloppaèn. Jhâuwin kalakowan sè bisa dhâddhi kastana neng dâlem kobhur. Terro taowa? Sè kakasta neng dâlem kobhur panèka bâdâ duwâ', tong. Polana cerrè'. Duwâ', polana ta' dhâddhi rèng bhâghus. Dhâddhi mon ghi' dhâddhiyâ, mon ghi' odi'â, jhâ' rè'-cerrè'. Kèng mon bâdâ orèng bhâru tèmor, cerrè', jhâ' ghiri-ghiri, ghânèka asli manossa. Karna mon manossa kabbhi panèka pagghun, terutama binè'an. Napa jhâ' engko' ghun ngoca' ka bâ'ân? Bâk sala dâ' iyâ. Rèng lakè' bân rèng binè' cerrè'an rèng binè'. Karna mon rèng lakè' mèkkèr ngangghuy akal, mon rèng binè' mèkkèr ngangghuy parasaan. Karna rèng binè' panèka ngangghuy parasaan. Kan malolo ngangghuy parasaan. Jârèya makè kalambhina jârèya. Ta' maèn parasaan jârèya. Dâ' remma sè sesuai antara jilbab bân kalambhi sè bâbâ. Nah, dâ' jârèya. Jârèya nyaman matching, matching. Ya, jârèya. Jârèya. Lah, sè alè'-palè' dâ' iyâ nèro. Allah, can sè lakè', maju sè mangkadhâ kèyaè la rabu, jhâ' andi' ghâllu, dimma jhârum pentol. Padahal jhârum pentol bâdâ è bibir. Mon lakè'an adâ' lè salono'aghi, sret mangkat. Sesuai ta' sesuai la jhâ' iyâ. Ta' èngghi, Pak? Arè, tang kanca, arè. Mon la mon binè'an ngangghuy parasaan. Mon orèng lakè' ngangghuy akal. Ta' èngghi? Mangkana ta' langkong nyo'on sapora. Sampèyan mon andi' pèssè 1 juta, èlang 100.000, karèna karè 900.000, mon rèng binè' sè èpèkkèr sè 100.000. Padahal karèna bânnya'. Pangoca', "Jhâ' sakèng ta' èlang sè 100, ghenna'." Yâ mellang mon ta' èlang, ghenna'. Kèng mon rèng lakè' andi' pèssè 1 juta, èlang 400.000, karèna karè 600.000, sè èpèkkèr sè 600, sè pentèng ghi' bâdâ karèna, sè tadâ' poko' ghi' sehat, ghi' nemmo polè. Sia. Mangkana orèng binè' mon soro atana' makè lesso, sanggup. Soro alako makè lesso, sanggup. Sè ta' sanggup napa? Tamburuwân. Allah, gheddhâng metta langsung messa'. Bhender? Gheddhâng metta langsung messa'. Kabhâghusân sè sataon sè èbâghi ka binèna, ternyata andi' kasala'an tamburuwân sakalèyan bhâi, sè sataon lobâr. Ècapo' tambu? Mon ta' sal-sal makè HP-na jârèya. Bân malem èbâdâi. Sè lakè' padahal la cerdas, nè. Andi' bur-leburan rèng binè'. Nèng HP-na nyamaè Burhan. Tako' ètemmo mah nyamaè Burhan. Dibudin sè binè'. Panemmone HP-na sè lakè' nyama Burhan. Sè lakè' entara kemmè, pas Burhan nelpon. Èangka' bân sè binè', pas ternyata Burhan asowara binè'. Angoca' korang ajar. Arè berarti bur-leburna tang lakè' ma' bâdâ rèng binè' anyama Burhan. Dibudin entar ka dâpor. Kopi, terro aghâbây kopi, pas ternyata ghulâna ètolèsè garam. Bujâ ètolèsè gula. Dibudin sè lakè' mènta ghâbâyyaghi kopi. Ghâbây dhibi', ko' lesso. Sana ghâbây, pas èberri' bujâ. Korang ajar bân dhiyâ. Ya, apa, Sre? Arè? Wah, palang bâ'na jârèya. Accèn. Jhâ' rèng bâ'na jârèya bujâ ètolèsè gula, gula ètolèsè garam. Ya, jhâ' rèng bâ'na sè malaè jârèya. Madâ iyâ. Bâ'na andi' bur-leburan nyamaè Burhan. Ayo, malambâ'. Dina makè ta' patè bânnya', sè pentèng arè' berri', 1.000 padâ, 2.000 padâ, 5.000 padâ. Tadâ' masalah. Sè pentèng empèyan aparèng. Èngghi. Bâdâ orèng entar jhâlânan, pas bhuto aèng, berri'. Bâdâ orèng padâ rabu, bâdâ orèng kapelka'an, berri'. Tèngghâl makè ta' bânnè nasè'. Dhimèn Nabbhi Ibrahim padâ rabu, marè abângon Ka'bah, èsolatè 1.000 raka'at sareng Nabbhi Ibrahim. Allah pas adhâbu, "Bâdâ sè ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng jârèya Ibrahim." Ponapa ka'dinto? Lambâ' ka orèng. Dhi-budhina Nabbhi Ibrahim pas aghâbây sèttong roma ènyamaè Darud Difan, rumah tamu. Ka'dinto pas èberri' dhâ'ârân sè cem-samacemma, kor bâdâ orèng lèbât pas èsoro dhâ'âr. Mangkana Nabbhi Ibrahim pas adhâbu, "Wa ma taghadzaitu, wa ma ta'asyaitu illa ma'ad dhaif." Engko' ta' toman ngakanan ghu-lagghu, engko' ta' toman ngakanan rè-sorè, kecuali engko' abhâreng tamoy. Sè nyarè tamoy ka'dinto ca'èpon ulama, Nabbhi Ibrahim sampè' mailan au mailaini, sakilo satengnga sampè' ka 3 kilo sè terro nyarèya orèng. Mon ghi' ta' nemmowa, ta' ngakan. Wah. Malarat, malarat. Ta' bisa jâ'. No, no, no. Ta' bisa. Dhu jâ' rèng bâ'-abâ'ân dhâng-kadhâng makè bâdâ orèng kabâlâ tadâ'. Dâri cerrè'na. Mangkana jâ' bur-lebur mènta'an ka orèng, mènta ka Allah bhâi. Mon Allah ta' bhusen èpèntaè malolo, kèng mon orèng bhusen. Bhusen. Jâ' èpèntaè lakèna bhâi. Sabârâng ko' ngoronyo ko' apa. Ma' cermet ngèdingngaghi. Èngghi, lesso ka', wah. Iyâ, mon ka Allah, mayu bân mènta apa bhâi, ètekkanè bân Allah. Ayo, ghulâ bân sampèyan mènta napa bhâi, bân sa'at Allah tidak pernah marah. Allah tidak pernah marah. "La tas'alanna bani Adama hajatan, wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu, wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Bâ'na jâ' ta' mènta'an ka manossa. Mènta ka Allah. Sè Allah ta' toman notop 24 jam. Allah duka mon sampèyan ta' mènta sakalè. Kèng manossa mon èpèntaè malolo, caremmet. Bhender? Palambâ'è orèng, bâh, pèntaè bân arè, mon ta' buru makè ka dâpora. Tapè mon Allah ta' pernah bhunten. Ayo, ghulâ bân sampèyan mangkèn panèka belajar, enga' bhuju' jamin panèka. Tauhidda sèpa'. Sunnah Nabina sè jelas sèpa'. Pas sè nomer tello', para rabu, beliau ka'dinto lambâ'. Lambâ' dâri ponapa? Ghulâ makè ta' kajâpo'. Beliau sè jelas paratèn ka ommat. Buktèna jâ' paratèn ka ommat, orèng padâ èman ka bhuju' jamin. Mon ghulâ bân sampèyan paratèn ka ommat, èman ka ommat, maka ghulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal èkaèmanna bân ommat. Allahumma sholli ala Muhammad. Demikian yang bisa saya sampaikan, ampon 3.30. Malar moghâ bâdâ manfaat barokah. Ngghi. Torè sè adu'a. Bâdâ sè yattas wa polè. Alhamdulillah. Cè' bânnya'an, yâ, ta. Sè ngalaonan mè' ngelosot bân, Bu. Jhâ' bâr-lèbâr jârèya nattang jârèya. Nèka banjir, yâ, Baba. Kènè' sèrè sè Baba. Yâ, ko' nongko, yâ. Ta' buso' nèka. Nèka mon pas buso' lebur nèka. Yâ bâdâ remma jâ ghi' lèngghi ngarè. Masa' pas parata ta' pas lobâr kobhurân. Pon, sami plèng-ngaplèng empèyan jâ' kamma sè kennengnga. Tako' ghi. Kèng èdu'aaghi, yâ. Empèyan mon matè, malar moghâ kobhurrâ dhâddhi kebbhun sowarghâ. Malar moghâ ta' copè'a. Malar moghâ lèbârâ. Sampèyan malar moghâ bibir sè bhâghus nèng sampèyan ghânèka ètontona bân Allah. Locèr ajâwâb partanya'anna malaèkat. To-potona sampèyan dhâr dhâddhi rèng molja. Bân sampèyan malar moghâ ghu'-lagghu' dhâr bânnya'a kancana sè bhâghus lem kobhur. Sehingga sampèyan tidak merasa kesepian, maka mon sampèyan ghu'-lagghu' sampè' kiamat aromasa pernah tadâ' masalah bâdâ nèng è dâlem kobhur. Bâli' sampèyan bisa adu'aaghi dâ' ka to-poto sè ghi' bâdâ nèng è alam dhunnya. Amin. Ayo adu'a. Tèghâl ta' napa pon. Ghulâ biyasa mon adu'a nganèka, binè'an bi' ghulâ soro pelkot sokona. Mon la kadhâriyâ pelkot tadâ' remma. Dhu jâ' rèng ta' sèpa' jârèya la. Torè pon. Èngghi becca, iyâ, Bu, ko' tao, Bu, iyâ. Ta' bânjât bur-lèburrâ becca, ma' buruna satèya bân. Sa-sassa becca, mandi becca, arowa becca, anu, ayo, du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamah min kulli itsmin wal ghanimata min kulli birr wal fauza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa taubatan qablal maut wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatina minal ulama'is shalihin, al mujtahidin, al amilin, al muwaffaqina lil khairat, al hadin al muhtadin ila siratikal mustaqim, al faizin bi sa'adatid darain. Allahumma ij'alna wa iyyahum min awliyaika alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Azizu ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Nas'aluka ya Allah murafaqataka nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil jannatil firdaus. Nas'aluka ya Allah, nas'aluka ya Allah, nas'aluka ya Allah murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi jannatil firdaus. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.